Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ, mơguah anai, hrơi anai. Mơtam mơtam tơlơi yet lĕ, wơ̆t wê kơ tôm klôm mơnuih ƀuôn sang Dêga ta lĕ ră anai tơlơi lu tơlơi rŭng răng. Kơ tơlơi lŏn ala, kơ tơlơi sang tŏ, wơ̆t kơ tơlơi bruă mă. Anŭn anai mơi hmâo video ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơi brơi ih sem lăng biă, hlâo kơ mơi tlaih čun ruă rơwe kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Yua dah ta lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ ñu lĕ, ñu djă ka tin, nghe lời kẻ xấu, ñu sử dụng anai yơh. Tăp năng ñu lĕ ta phân biệt phá hoại chính sách, đối tượng ñu yua kơ ta. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ kơ ta. Pơ anai ƀing Yuan ñu pô yơh, anai yơh. Mă lŏn ala mơ̆, tui sơkơi anai lĕ, Yuan ñu pô anai lĕ, ta ƀuh chiến binh. Ñu pơkiăng lŏn čar đưm đă hlâo adih, ñu blah Pol Pot, Trung Quốc, đưm hlâo adih. Tui hăng ñu lĕ ih blah tui thŭn tha lĕ, ih ƀu hmâo đòi hỏi kơ ta. Sang dŏ đôč mơ̆, dŏ tip mơ̆ hiam kơ ană čô, đŏk lĕ đe đôč mơ̆ kơ ôh. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă mĕt wa. Anŭn mơi dŏ ayŏng adơi kơmơi hlâo tlaih čun. Ruă rơwe biă ană ƀuôn sang Dêga ta pô, ƀơi hăng Yuan hiư̆m, pơta hiư̆m. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă tơlơi video. Tôi làm cái video này để nói với tất cả các cấp lãnh đạo cấp cao của đất nước Việt Nam, của thành phố Hà Nội và cộng đồng mạng biết được sự thật mà gia đình tôi đang phải chịu dưới bọn tham nhũng, tham quan, nó cướp nhà, cướp đất của tôi. Tôi sinh ra và lớn lên tại đây. Tôi sinh năm 1960. Tôi vào Nam đánh bọn Pol Pot lên biên giới, chống quân Trung Quốc xâm lược. Về già ăn ở với con với cháu ổn định, không có vấn đề gì, không có tranh chấp, đóng thuế má đầy đủ. Vậy mà cán bộ có dự án, nó cậy nó là cán bộ, nó là đảng viên, nó dùng con dấu, nó tạo thành một lũ lợi ích nhóm của quận Đống Đa, cụ thể là Nguyễn Hoàng Giáp, phó chủ tịch quận Đống Đa, và Trương Tấn Khôi, ban chỉ đạo quận, chúng kết hợp với Văn Chương để làm hồ sơ giấy tờ giả. Tôi xin nhắc lại, nó làm giả hồ sơ giấy tờ để cướp nhà, cướp đất nhà tôi. Khi đến đọc lệnh cưỡng chế, nó không có lệnh cưỡng chế, không lập biên bản hiện trường, hỏi có cái đất nước nào như thế này không? Vô thiên vô pháp, cướp nhà, cướp đất nhà tôi, đẩy 13 người nhà tôi ra đường. Tôi Ok. Ih ƀuh laih mĕt wa ayŏng ƀuôn sang kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă. Ƀing ih dŏ hơdip hăng Yuan ăt. Yuan klă. Anai Yuan ñu pô anai. Hơi dah mơi rơwe mơ̆ dŏ ayŏng adơi kơmơi lĕ mơi pơhiăp xuyên tạc ƀôp mĕ ñu lĕ. Lĕ kơmơi xuyên tạc mơ̆ hmâo rup anai Yuan ƀăk tăm yơh sơkơi anai. Yuan dăng Yuan ñu tăm yơh. Hà Nội anai. Ñu lĕ Hà Nội. Hà Nội, Hà Nội Yuan anai. Hà Nội, ta lĕ Hà Nội, ta ñu Hà Nội anai. Sang anŏ ñu pô. Plơi pla ñu pô. Ană biă ñu pô, khua ñu pô kăn ơ lĕ mơ̆ hĕ. Bruă ñu ngă, ih ƀuh yơh. Ngă ñu ăt năm. Ñu năm mơ̆, pô, lĕ Pol Pot, Trung Quốc ñu nao. Anŭn ană čri pê ta lĕ ană ƀuh Yuan ană. Mơak lah. Yuan hmâo tơlơi lŏn ala hmâo sŏ gơ̆t ôh. Yuan ñu ngă kơ ta anai tĭt. Yuan lu lă Yuan, Yuan pơngă mơ̆ dăng ta pô. Ñu ôh pih ană ƀơ̆ng lŏn Yuan ñu anai yơh, ană ƀơ̆ng lŏn ta pơngư ta mĕt wa. Dăng khua ñu pô ñu sĭ mơ̆, amĭ ama ñu pô ñu mdjai mơ̆. Ih anăm mĭn ôh lĕ Yuan hmâo tơlơi khăp, Yuan hmâo tơlơi khăp ôh. Ih ƀuh sơkơi anai, ta lĕ biă mă ñu kiăng tơlơi phiăn ñu kơmpŭ ih. Ta lĕ khua kơhan ngă kơhan. Blah čar dih, blah Trung Quốc anai, lĕ blah Pol Pot anai. Lĕ tơ giải phóng hiư̆m pă. Tơ anai mă hĭ lŏn ala sang dŏ ƀu hmâo ta ôh tơnơ̆ng yơh. Giải danh ñu yua hră mơar, lĕ cưỡng chế lŏn ala ih ƀuh yơh. Anŭn anai pih lŏn mơ̆ Hà Nội anŭn trơn mă yơh. Mă hră mơar đôč. Yua anŭn yơh ană ƀuôn sang Dêga, kơmơi ruă rơwe, brơi ih sem lăng ƀuh pơklă, kơmơi anŭn nói có sách mách có chứng, kiăng ih ƀuh. Yua hơget mơi dưm rup anai, yua hơget mơi dưm ƀu pơhiăp anai. Yua dah mơi rơwe mơi rĭm hrơi năm brơi blan năm tih đaŏ hmâo rup ƀing ih lĕ mơi xuyên tạc. Ƀôp mĕ, ƀu hmâo sĭt tui anŭn ôh. Lŏn čar lŏn Việt Nam ăt laih. Anŭn. Anŭn kâo kiăng tơña ih tui hiư̆m pă lĕ, tui ră ruai, tui ih lăng tui hăng Yuan anai hăng ană ƀuôn sang ta. Brơi ruai thâo. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta lĕ anŭn bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơnik nak ñu ƀuôn sang ta hmâo tơlơi gleh lui. Tơlơi tơnap lu yơh. Anŭn tơnap lu. Tơlơi ta so sánh, tơlơi ƀuh anai, ta thực tế ta ƀuh Yuan ñu klă ta lĕ. Anŭn yơh. Ñu lĕ Yuan Hà Nội, ñu lĕ Yuan Hà Nội, ñu lĕ Đảng Cộng sản, ñu lĕ cướp đất nhà tôi, ñu lĕ dŏ pih lŏn ala pơ̆k sang kơ ñu lĕ. Pơ đưm đă ră hlâo kơ lĕ mơ̆ tơlơi blah ngă anŭn. Blah čar anai čar dih kơ lĕ, Pol Pot Trung Quốc kơ lĕ. Ñu ngă laih ñu lĕ. Đóng thuế cũng đầy đủ mơ̆ kơ lĕ. Tơm anai mă pơ̆k, mă sang, mă hmam, tơm mơ̆n dŏ kơ jing tơm čô ană rơkơi tluh yơh. Ih ƀuh yơh, tơ lĕ ƀuôn sang tơm anai, ayŏng adơi ƀuôn sang anai. Mơ̆ng tơm brơi tơm dih, mơ̆ng tơm brơi đih, mơ̆ng dih. Dih mơ̆ kơ lĕ mơ̆ tan xuyên tạc, mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀuôn sang hơi thâo yơh. Anai rup Yuan anai, anai. Yuan, Yuan klei čing Yuan anai. Yuan klin mơ̆n anai. Yuan klin mơ̆n anai, đai krai anai. Tơdah ñu lĕ ngă mă anai hă lĕ. Hă lĕ ƀu ngă mă anai hă lĕ ñu mơdah anai kơ čang kơ abih bang ƀuh čang thâo krăl anai lĕ. Mơ̆ kơ ƀuh klă ƀu djơ̆ mơ̆ kơ mơ̆ lĕ anai. Yuan ñu hơi anai. Tơl kơ ƀuh anai, kơ ƀuh klă, ƀơi lŏn ala tơpơngơ̆ dih. Đăm lĕ kơ ayŏng adơi ta đuaĭ ƀơi čar anai čar dih anŭn. Jing tơlơi gơ̆m ƀô̆ mơta lĕ. Anŭn. Tơl ta rai mrâo ta ƀuh klă yơh. Yơh lĕ. Tơdah lĕ arăng mơ̆ mă kuai, tơ mơ̆ mă anŭn, anŭn kuai ƀă lă mơta dih adôk mơ̆ anŭn. Tơdah Yuan ngă. Kơ ƀai kơ đih mơ̆t kơ ăt lơpơi anai mơ̆, kơ ƀuh ƀuh anai mơ̆. Dŏ mkrao dŏ ur dŏ ƀuh anai mơ̆. Tơlơi tơdah Yuan ngă. Kơ ƀôn sang ta yua kơ anŭn. Yuan ñu anai, tui anai ñu ngă anŭn. Tơ ƀôn sang ta dŏ anai ƀơ̆ng anai mă pơ̆ng, mă sang, mă hma. Anŭn yơh. Anŭn, anŭn, plơi pla ƀôn sang ta đĭ dih. Ĕp lŏ mă ai yơh. Dih ñu mơ̆ ngă. Ñu mơ̆ mă. Yơh, mă, dih lĕ, dih lăm tăk ñu mơ̆ ngă. Ñu plơi ñu mơ̆ hăn. Lah. Mă trơi ñu mơ̆ ngă. Ƀu tơ anai, Yuan ñu anai, tơ anai, lĕ anai, pơ ană Jrai ƀe tăm gơ̆ ta ƀuh lăn nao dih, nao mơ̆ gơ̆. Anŭn yơh. Pô, mơnuih pô lŏn ala dŏ trơi anai. Ñu hơi nao anai gơ̆ hrip ƀơ̆ng. Mơ̆ ƀôn sang ta lĕ, ayŏng adơi ta lĕ, yua anai mă krư̆ anai. Mă krư̆ anai kơ ƀôn sang kơ huĭ kơ anŏ krư̆. Anai kơ thâo mơ̆ anŏ khĭn brui hyu. Ƀuh ayŏng adơi ta đa lu lu mơ̆ pơ plơi dih. Mơ̆ lĕ ƀôn sang ta kuai, điện thoại đăm kuai hŏ. Ƀuh yơh. Lĕ ƀing tơpă lĕ, ƀu brơi kuai hŏ. Ƀuh yơh. Ƀuh ơi anai kơ anai mơ̆. Kơ ƀuh klă mơ̆ kơ mơjah đĭ wai đeo yơh kơ lĕ. Kơ phŏng đĭ yơh hŏ. Ñu lĕ ƀuh kơ ñu lĕ. Kơ phŏng đĭ yơh. Mơtiah đĭ yơh, lĕ kơ Yuan anai, ƀing cộng sản công an anai ngă ya ya ñu lĕ. Ngă mă anŏ hră mơar ngă công an. Ñu lĕ anăn huân chương anai dih ñu lĕ đu yơh. Ñu lĕ đu ƀiă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ kơ xuyên tạc mơ̆ mơi kơ rơh hai mơ̆ mơ̆ hŏ. Mơ̆ kơ mơ̆ bằng chứng mơ̆ anŏ mơtiah đĭ. Tơdah mơ̆ kơ lĕ mă tơdang Jrai ta anai, hơi pơhmâo hăng Yuan yơh, lĕ xuyên tạc mơ̆ hơi lĕ. Anŭn yơh. Bơ̆k mĕ mơ̆ hơi lĕ. Tuyên truyền mơ̆ hơi lĕ. Anai, ană ƀiă ñu pô ană ƀiă anai, blah mơ̆ng anŏ, mơ̆ng ñu tơkeng 60 dih anai. Kơ lĕ sinh năm kơ sáu mơ̆ng 60 dih. Pơ blah anŭn, anŭn pơ blah. Blah Pol Pot kơ lĕ, blah Trung Quốc kơ lĕ. Pơ anai mă lŏn ala, tơ lŏn ala, tơ dŏng anŭn ƀu tơ. Yuan klin anŭn ƀơ̆ng abih. Anŭn yơh. Sĭ abih. Ană tơm dra ta prai abih, sĭ. Ană sĭ pơ Kur, sĭ Trung Quốc. Ayŏng adơi ta thâo ƀĕ anŭn, ñu jĕk jrao gun. Rai abih yơh. Tăm lĕ pơđăm teng tơ, ayŏng adơi thâo anŭn lĕ mơ̆ kơ yua kơ mơ̆ lĕ nao anai mơ̆ kơ rơngot anai. Anŭn yơh. Hling hlang. Ruă pran jua kơ tơlơi čăm mơ̆ kơ thâo anŭn ngă. Mơ̆ kơ lĕ anai, mơ̆ tơlơi tui mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ lĕ anai mơtiah anai čang kơ arăng kiăng ƀuh pơñen thâo pơklă, thâo pơklă. Lĕ anŭn čang kơ ƀing, tơlơi ƀing gơi kơ nao kơ tap čar, ƀing prong prong anŭn. Jing tơlơi pô khua tŭn ơi yă, yă kơđi čar, phat kơđi. Tlah, brơi čang lui, čang Yuan, mơ̆ kơ čang mơ̆ kơ. Anai, ƀu đơ ƀing ngă bruă kơ anŏ Yuan, pơhmâo Yuan. Ƀing anŭn anŭn yơh, kơ brơi ta brơi thâo plih, thâo đuaĭ wih, thâo leng dăng ta. Ƀing dăng ta, ană plơi pla ƀôn sang ta. Đăm tui ôh Yuan, Yuan anŭn ñu thâo krah thŭn ƀai rai pă ôh. Ñu thâo dŏ tơm ta pơ anŭn ñu, thŭn ƀai rai pă. Ñu đuaĭ čar ñu dih ñu. Anai đuaĭ čar ñu dih thâo ñu. Kơ ta anai ngă tơ. Anai yơh tơlơi khan ñu lĕ anŭn. Kơ đuaĭ mơ̆ng tơlơi mơčah. Tơlơi riăng pơmĭn mă tơnăn hai thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tơkơdŏng đŏng kơ ñu, kơ pĕ lăng năng kơ kơ. Pĕ mrŏng đŏng đŏng đuaĭ ñu. Kơ pĕ lăng anai ƀă năng. Či tơnăn. Pơ ta anŭn ta, ta mơnuih pơ lŏn, lĕ ta đuaĭ tơ. Ta tơnăn, ta anŭn jing pĕ lăng anŭn năng tơnăn. Pơ pĕ mrŏng đŏng kơ ñu ñu. Anai anŭn anai, kơ đuaĭ kơ tơlơi mơčah. Kơ đuaĭ tơlơi mơčah anŭn. Arăng nao pơčut pơčao tơnăn, ta ngă dăng ta, pơjing met wa ta, ayŏng adơi ta, ƀôn sang ta. Pơ đuaĭ ƀĕ kơ đuaĭ anŭn ta anai pô pơngă dăng ta. Djai dăng ta. Djai dăng ta. Tơlơi anŭn ƀing kơ pơhiăp tơlơi gơ̆m ayŏng adơi ƀôn sang ƀing kơ khan mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ta ƀu thâo krăn anŭn arăng tră arăng pơhiăp anŭn. Pơ anŭn tră arăng pơhiăp anŭn lĕ kơ pĕ lăng năng kơ pĕ kơ mrŏng đŏng đŏng đuaĭ. Yuan klin anai kơ anŭn. Năm čut sur, năm čut pơčao ta, sĭ lŏn ala ta, pơk sang đang hma ta. Anŭn yơh. Lĕ năm mă ayŏng adơi ta mơ̆ kră dăng ta năm čut pơčao. Tơ mơ̆ tơlơi soh lĕ mơ̆ tơlơi soh mơ̆ arăng ƀu čăm ta. Tơlơi anai ta ƀuh ta ganh ta. Anŭn yơh. Anai kơ ƀuh ayŏng, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ lĕ, mơ̆ kơ brơi anai, mơ̆ kơ ƀu djơ̆ lĕ gơi, kơ nao kơ năk, yua mơ̆ tơlơi tui yơh. Mơ̆ kơ brơi brơi kơ Yuan ngă kơ ta ƀuh klă. Ƀuh klă anŭn ta ƀu thâo đuaĭ wih ôh, tŭk ngă anai, hlŭn Yuan kơ anŏ Yuan mơ̆. Yuan brơi mă kơ ƀĕ prăk anŭn. Ngă dăng ta mơ̆, tơlơi anŭn mơ̆ kơ thơr mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Mơ̆ kơ yua kơ anŭn ta lĕ. Anai lĕ anai, đaŏ mơ̆ hiam kơ lĕ kơ mơi kơ. Mơ̆ kơ đaŏ hiam yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng đưm đă ră hlâo, tơ mơ̆ lĕ pơm blah arăng ih. Mơ̆ pơm čăm biang arăng Yuan, mơ̆ng Yuan ka trôn dih. Pơ mơ̆ng ƀing lĕ ƀing đaŏ kơ mơčeh rai dih. Yuan nao anai lĕ Yuan lĕ mă. Ih ƀuh mơ̆ lĕ mơ̆ thâo čeh rai. Ih ƀuh ñu anai ñu brơi tơlơi đaŏ, ñu laĭ đaŏ anai mơi brơi, đaŏ adih mơi brơi. Hlơi čơrai anŭn, hlơi čăk eo anŭn. Yuan klin anŭn, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơthơr, mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Anai lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc tuyên truyền. Anai lĕ Yuan klin anai, lĕ Yuan ñu pô anai. Yuan pô anai, miền Bắc ñu pô mơ̆n anai. Mơ̆ anai. Tơlơi anŭn kơ ƀuh yơh kơ mơtiah, kơ mơthơr, kơ lĕ đĭ. Ok, bơni ih lu, ih ƀuh laih mĕt wa, tui mơ̆ ču ră ruai anŭn. Mơi ƀu hmâo xuyên tạc, ƀu hmâo bóp méo, ƀu hmâo hơget ôh. Yuan pia có sao nói vậy. Mơi hmâo video đàng hoàng, mơi pơhiăp. Đa ih lĕ mơi yua xuyên tạc, hmư̆ Yuan lĕ xuyên tạc, ih xuyên tạc tui. Hmư̆ mơi lĕ čơrai, čơrai tui anai, hlơi čơrai anai, hlơi xuyên tạc anai. Chính thức kơ Yuan anai, tao Yuan ñu lĕ công an tơi anŭn, ñu lĕ anai, tham ô tham nhũng anŭn. Ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang. Anŭn hlâo mơi mơjưh mơi bơni ƀôn sang rơkâo ih hmư̆ biă tơlơi video anŭn. Nhiều lần gặp gỡ và họ không thể trả lời được câu hỏi của tôi. Tôi ở đây có nao pơ xã, nao pơ huyện, ƀu hmâo giấy tờ của họ. Bằng chứng đâu? Nó đưa ra số liệu giả. Hiện nay đang nằm trong tay tôi. Người ta 2007, 2014 nó còn gọi hồn người ta lên để nó làm giấy tờ giả rồi nó kẹp vào hồ sơ. Hiện nay những cái giấy tờ đó đang nằm trong tay tôi. Nó còn cướp một phần đất nhà tôi, nó chuyển sang tên người khác, nó rút ra 2 tỷ 900 triệu trên đất nhà tôi. Ê, ƀuh yơh, Yuan anŭn yơh ƀôn sang. 2 tỷ 900 triệu kơ tơlơi mă lŏn sĭ lŏn ñu. Kơ tỷ krin krôn anŭn. Yua tỷ anŭn prăk. Lu kơ mă yơh, kơ tơlơi ñu ngă anai ƀuh yơh. Ƀai ček ană ƀôn sang lĕ lŏn sĭ lŏn ƀăng 200 tỷ anai, ih ƀuh lĕ 200 tỷ. Ta lĕ ƀăng nghìn tỷ anŭn, sĭ lŏn Tây Nguyên ta anai. Lah, ƀăng nghìn ƀăng. Anai lĕ lŏn sĭ kơnơ̆ng lŏn sang anai đôč anai. 200 tỷ anŭn, hơn 200 tỷ anŭn. Anŭn anai Jrai New Free mơjưh tơlơi yet lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmư̆ laih tơlơi mơi ră lĕ, lĕ hmâo rup, hmâo video. Mơi ƀu hmâo xuyên tạc, ƀu hmâo bóp méo kơ tơlơi thông tin arăng ôh. Ƀing Yuan anai, Yuan miền Bắc ta mơi mă Yuan miền Nam lĕ. Ƀing ih lĕ mơi lĕ mơi kơ gum Yuan miền Nam. Anai mơi Yuan miền Bắc ñu pô Yuan Hà Nội ñu lĕ. Yuan Hà Nội anai. Ƀing ƀơ̆ng lŏn ta anai, ƀing pơdjai ană ƀôn sang ta anai, ƀing ñu ta ñu kăn ơ lĕ mơ̆. Dăng ană ƀôn sang ñu pô anai yơh. Anŭn Jrai New Free mơjưh tơlơi yet lĕ, rơkâo khăp pap abih bang mĕt wa ih sem lăng, lĕ ih kah brơi lŏm mơnuih thâo, tơlơi Jrai New Free anai krăp brơi mơ̆ng ayŏng adơi mơi pơdah. Bơni abih bang.